kima umwanchu morigeri ande onsi asore chine chinga ngo kwariga ngo cha SMS ito ya mangana maya eritariana ni gongoro kwa Espan Bosire buna tokonyara kwa tokonya chaka koru ase amaga cho ye bunge enene me county ya Nairobi abu asomo women bube county ya Kisii Doris Donya Aburi na boigo mo bunge bw'ichinsemo cha boge tutu cha North Omoske chafet ni kubanya ko bakomocha iganga yukwane kumurusi abisio mokonyi mu governor kuru ase county ya Kisii Dr. Robert Onsare Monda asikiri bate bibuna Monda ni gakonya ko bwakomnyekiwa kubatika na siasa iyo gendete kwanekiwa ime county ya Kisii nabo gokuraga ikiara guchi ase abisio mu governor bwe county ya Kisii Moske Paul Simba Arati asikiri bate bibuna nigo abere ko bagakora chinga kichinyinge na igo osinyiri gukorera abana inchi be county ya Kisii amagendero asabanya ko bakomubori chinga kichiga nabwente kobeka abarai amo na igo ati kurwani abarai bande una inchere ya moyo korera omugusi amagenderero yani atachinza chende tindi kwebuna kwana ingani impeachment ya Monda toko waste our time otegerera igintu kere political wichant bone gabosongo ge gutioka abantu bali bamanyite bosongo yarenge nsafi bosongo ge gutioka time yo tobegeta chimaso okubugamba abo yokozuna bakurwana tokoboli goro ya Monda ingabono nimpi yani bono ngento kiekira kini inga impeachment ya Monda ngayegochi inki Monda akolire unki Monda akolire bono ineni case mburo tange tokoboli naki omuntu agosire kwanso bwenere tokoboli kwa maswali governor ogotongaino kawacha 128 ECD classes ogotenena kabisa se president ere kwateba omungina urwale torobero rukabutuka rukarumogondo bono mutaito komento obosoku obo ntora koro obosoku obo bolimo bwa ECD classes ntora koro obosoku bwe chibasari inga bono we are diverting attention tokonyebeka kando tuchako kwana igoro inga imonda guchi Monda ngo chago charaire sobosoku bwa Kisii county okwanikera chi okurusichanga kabisa wachaka kuminyoka gutaragitiranda na ndo manyeteke rukuminyoka abante bakobuga maybe omutu ogosalikire yani egenteke kya Monda nateto gukwanira no koma mwamboli but Monda aratari ko ndandons makiri tukeli na ndi impeachment yake ko chakoera muchi esegenteke nabate Monda tari ko gandande ineni kesho omuntu tarakore gasubene ratakwanda governor Monda taragenda Monda tara kora any mistake omuntu akorete rigere chi county chinde nchamente tuchibeza Kisii into amente tu ngitoko menteru chiri to bwate ntoli gotumia omanyete nje tinkoletie sabu tinkoletie anything about finance lakini my common sense buna naso ire office ya human rep ngotebuguga donya onye gotake to mentu ebese kombi chiri obwate prove to us that you know how to use the money Koko kora ko use the money, we add you. Wano Kisii, who are we going to convince that we know how to use the money? Omuntu manyo chaka koteba. Nganyarebe ne rogo cha kumuleka ne rogo cha kumuleka. O kumuleka tari ko kora. Omate tugoro kunkomuleka ole no manyeto kumuleka when you are doing. But yoko we later which you don't deserve. Iko impeachment ya Monda MCS timanyitu ko se njena motaba na abatebiri bobe. Omate chinsa chinde kero muntara agire mono. Ekero montalire ndagire nyinge esabu ya enko machero gokoroba ni style gete mwarigere iri so style yenko umeta abantu ko complain bare nga you eat a lot igali moino so you have eaten a lot paka you have forgotten your work mokolete bintu bire petty to the senate you are embarrassing yourself onye mubugete nabate bobe ganya mukole morole bune impeachment ye kogenda waste of time waste of resources and you are wasting our sweet name kale babanya chaye barosetire tali omugusi babanyona babo sagini omugusi asikire chigasi chigo chabantu bako kwa bagusi bako woneka we have reduced our name chini kwa chini no bochafu. That is a baseless argument inchendo chegendeke gyonsi pi omugabano ito Simbarati atagete ko gekora esingincho osinyiro gukora magendero wono wikakole chisarakasi chiri chia butambe na lia abantu baranyare koranga kende nkeyo kegendrete because as you know umwako mutangani omugima Simba alirete akalira sana igure yongwaye umwako mugima okaera akaliranga ngwaya ibete chiwesa ngatata idugwaka na abwate ghost workers chibesa nchiro abantu bakolete chi contractor bakolete chigasi embeo umwako mugima okaera gacho umwako ukabere.